Voilà, an da begréisse mir iech zréck zum Siggy e Fuerzit Melusina. Haut fänke mer e bëssen aneschters un, nämlech mir hunn e klenge schéinen Announcement ze maachen, géif ech soen, nämlech ab dem 22 Dezember kënnt eise gudde Siggy och op Steam. An wann ech d'Bild elo gesinn, voilà, da ass et tiptop. Ech sinn haut och net alleng, mir wäerten e bëssen och elo schwätzen, mee ech erklären iech kuerz mat Steam, wat dat op sech huet. Et ginn d'Achievements ginn agebaut. Mir hate lescht Kéier och schonn en Achievement gesinn, do verroden ech awer net, wien dat war. Dat ass d'Leit, déi matgekuckt hunn, déi ginn dofir belount. Et ginn Global a Friend High Scores Leaderboards ginn agebaut. Dat heescht, do kann ee sech och mat de Kolleegen duelléieren. Ech mengen, hei am Land ass dat wierklech eppes, wat kéint spaasseg ginn. An den Hidden Speedrun Leaderboard gëtt et och herno. An hei ass eben, ech géif emol soen, dat ass och duerch eis e bëssen do dann zustane komm, duerch déi zwee Spiller hei, duerch den Kev an den Sian. Hie wäert sech e bëssen drop fokusséieren, nämlech et ginn zwee verschidden sou Leaderboards, eng Kéier mat 1.000 Proz-, also 100 Prozent an eng Kéier wann s de ënner 30 Minutte wäers, da giffs de an déi Leaderboards erakommen. An en huet nach e bëssen do ronderëm gedoktert wéi üblech an d'Scores ginn automatesch gespeichert an et ass eben d'Konditioun, wa genuch Scores giffen zu entstanen, also entstinn, da ginn déi och déi Tableauen, déi Leaderboards gi sinn och fräigeschalt. Kréie just dann nach gesot, üben lount sech also op jiddwerfalls. Ech mengen dir zwee sidd begeeschtert vun deem Announcement gewiescht, zielt mer mol. Jo, also do huet en se. Ech hätt net domadder gerechent, datt dat esou wäit kéint goen. Definitiv net. Ganz onerwaart, jo, Leaderboards an esou weider, Highscores, Highscore-Juegd, hm, kéint Ech mengen, mir hunn zwee Kandidaten, déi sech do wäerten zerklappen dofir, fir déi éischte Plaz ze hunn. An ech sinn awer och gespaant, wéi et am Ausland ausgesäit, ob d'Leit och do sech challengen. Ech denken awer, dat ass e gudde Grond, fir mam Spill nach virun ze maachen. An ech selwer wäert och op Steam och den 22 Dezember, wéi gesot, och eroflueden an erëm spillen. Gutt, ech mengen, dat wär deen Announcement gewiescht. Nun hu mer de Part sou ugefong. An haut ass eben d'Froestellung, Schléisse mer haut d'Spill of oder net? Kev, wat sees du? Oder muss de Kev nach eng Kéier am Speedrunner-méisseg nach eng Kéier déi ganz Dingens duerchklippen? Mhm. Soe mer sou, ech hunn hei d'Hänn wierklech spierde quasi, dat mer et haut fäerdeg kréien. Mir kucken, wéi et viru geet. Ech géif awer soen, du kanns elo esou lues starten. Mir haten d'lescht Kéier Level 15 nach gemaach, dat war d'Fritteuse, déi mer geschlo haten. Oh ja. Dat ass gutt Erënnerungen un déi. Vill, vill An och fir d'Leit nach eng Kéier, ech ënnerbriechen eng Kéier kuerz, mir hunn an der Videobeschreiwung, an ech posten och elo eng Kéier an den Text-Channel, De Link wou der kënnt op Steam dat och nach eng Kéier nokucken. Et ass schonn agedroen alles, et ass just eng Saach vun der Waardezäit bis d'Spill erauskënnt. Souvill dozou. An ech géif soen, Kev, du kanns starten an da fänke mer u puer Themen nach duerchzeginn. Yes. Mir hu genuch Zäit den Owend. Mhm. An rein ins Geschehen. Hei hu mer schon direkt en Liewen, dat ass cool. Ah, ech mengen ech weess scho wéi e Level et ass. Well ech hu mech jo schonn e bëssen hannendru geknéit an ech hu schonn relativ zolidd Dénger. Jo, ech hat mer och do eng Kéier mol erlaabt e Video vun dir ze kucken, eng Aart Speedrun schonn. Du mëss jo och ëmmer da Livestreams fir dech kuerz. Dass bei dir se hunn knapps ugefaangen, da si se scho fäerdeg. Also ass seelen dat een ka live mat der Nott kucken. Ech kréien d'Notification ëmmer zimmlech spéit dann. Jo, d'Notifications sinn halt allgemeng bësse spéit. Ja. Op jiddwerfalls, et wäert sech och lounen. Mir haten och elo ausgemaach, mer giffen no deem hei Let's, also VGLO Spillformat, mir ginn eng Kéier een Any Percent Speedrun géife mer abauen. An ech menge Kev, wann s de domat d'accord gewiescht bass, ech sinn mer elo net méi sécher, da giss de och fir 100 Prozent eng Kéier eran probéieren. Kucke mer wéi et haut ausgeet, vläicht packe mer et jo esouguer gläichzäiteg, mee ech si mer do net sou sécher. Ech mengen och net, dat et 100 Mir hu puer Saachen heiansdo vergiess, et ass net sou evident. Puer Saachen, also souguer wann e mengen ech lo nach alles géif kréien, ass de Maximum denken ech 87 Prozent. 87, oh. Dat heescht, dat kléngt sou dono wéi wann s de eng Aarbecht gemeet häss, déi s déi ech och wëlles hätt unzefänken, soubal ech et eng Kéier duerchgehat hätt. An zwar. Gleef mer, ech hunn, ech sutz fir déi éischt Kéier, ok, ech hunn natierlech de Run fir 100 Prozent hunn ech 35 Minutte gebraucht, awer ech hu bestëmmt fir all eenzelne Level, ech hunn all 5 Meter sinn ech gesprong. Einfach well ech net wosst. Och alles ofgeklappt, géif ech mol einfach drop tippen. All Mauer déi s de do kontrolléiere géifs. D'Maueren hunn ech souguer all fonnt, et wore just all Kéiers déi Buedemlächer déi ech verpasst hunn. Well se absolut mol, absolut mol heiansdo, déi sinn heiansdo richteg sauer verstoppt an se fale guer net op. Ech ka mer dat virstellen, uh. Voilà. An de Witz derbäi wor, dass wou ech déi 97 Prozent hat, Ben, weess de wat déi lescht zwee Dénger woren, wat mer gefeelt han oder wou se gefeelt hunn? Iergend ee schéinen Troll kann ech mer gutt virstellen, wou s de herno de Kapp gerëselt hues. Nee, déi hunn ech direkt an den éischte 5 Levelen hunn ech zwee Stéck verpasst. Ja, et ass grad am Ufank mengt een all d'Spill ass sou einfach an dann grad de Siggy fuerdert dech awer och wann d'Leit elo ufanks dat gesinn hunn, oh dee rascht einfach do duerch de Keff hei. Dat ass ass Rushen, ne? Dat ass Rushen. Ja, ja, bei dir dat also ech soen dat als normale Mënsch deen d'Spiller e bësse méi gemittlechheit ugeet, soll ech emol sou. Bei deem misst ech dat anert Wuert natierlech dofir benotzen. Wéi der och wësst, mir si jo ëmmer am Gaang mam Spillproduzent och ze eis auszetauschen. Hie kritt d'Streams och ëmmer geschéckt an et waren eben nach 3 kleng Sätz Saachen, déi e mer erzielt huet. Nodeems en eise Video gekuckt hat. Mir haten och lech keen d'Fro gestallt, do war den Cyan leider net dobäi, mee ech mengen du has de Part och nogekuckt. D'Fro war eben, ob nach weider Levels giffe bäikommen. An do huet hien einfach kloer emol geschriww, et wier net onméiglech, dat nach weider Welte giffen, souwéi Levels bäi giffe kommen. An et hänkt einfach vum Succès vum Spill of. An wat och denkbar wier, dat och zum Schluss ee Sigi 2 vläicht kéint released ginn. Also et hänkt wierklech alles dovun of, wéi den Feedback vun de Leit ass, dass näischt ausgeschloss, géif ech mol einfach soen. Dann hat mer nach, dat war dir lescht opgefall, Kev, do hunn ech gestaunt, dass du dat sou am Detail do fonnt has, den X op de Maueren, dee ganz klengen, fir Secrets ze fannen. Déi si gewollt, schreift se mer, a fir dat een d'Gamer op den Detail oppassen an och dofir belount ginn. Also du hues alles richteg gemaach, dat ass mir zum Beispill net beim éischten also beim Spillen opgefall. Ech weess net, wéi et bei dir war, Cyan, waren dir esou Saachen opgefall? Ech hunn den X zwar gesinn, awer ech hunn en einfach esou carrément ignoréiert. Ignoréiert, voilà. Well ech schonn esou fokusséiert war op deene schäiss Lächer. Well d'Lächer hu mech esou hunn ech hunn ech mech esou dermoossen opgereegt, well ech hunn all eenzel Secret, ech hunn souguer zwee, dräimol sinn ech duerch déi nämmlecht Levele gaangen, nëmme fir erauszefannen esou, dass et just déi Lächer sinn, déi gefeelt hunn an net iergendwelch aner Saachen, well ech alleguerten d'Geheimgäng fonnt hunn. Voilà, ech gesinn och, du waars lo bei mir Level 16 fäerdeg. Bass du schonn am 17 dran oder hues du kuerz Nee, Paus gemaach? ma ech wollt, ech hunn Paus Däi gemeet. Ech wollt Fazit froen, ginn, ja. ech wollt froen, ob ech eng mer kéint permettéieren, fir eng Kéier kuerz a Level 16 ranzegoen, wëll ech war zwar op Dat enger ass Plaz sinn ech bësse stoe bliwwen, do wollt ech nach driwwer schwätzen, mee ech wollt dech lo Kanns net de roueg ënnerbriechen. maachen, also op Ma. jidder Fall ënnerbriech mech, sees de einfach Stopp, ech hunn eppes fonnt, blär et an den Dingens eran. Ech weess och, dat scheinst ze vill ronderëm lallen, mee gëff mer och mol einfach däin Fazit elo vu Level 16 och eng Kéier of, Majo, wann s de et waren spills. nei Géigneren, ech muss nach eng Kéier an de Level eragoen, fir dat ze gesinn, ech weess net wat dat genau war, sou eppes Richtung Hond. Sou eng Mëschung aus Hond a Kaz géif ech mol einfach Hyän, keng definéieren, an Ahnung. dann kann een nach Saachen do dran definéieren. Ja, ja. Ech soen, et ass einfach eng Kaz, just halt d'Ouere si wäiss. Also do wäert mer wahrscheinlech och vum Spillentwéckler eppes méi am Detail gesot kréien, wou sech do drënner Ja. inspiréiert huet. Mee op jidder Fall, se sinn originell. Ech gesi hei, do has de Problemer mat de Liewe, waars de awer gutt do duerchkomm an Ma de ja, ech Level, mengen, ech mengen hunn ech, zwee ne? Liewe, ee Liewe gewonn oder sou, Ja. do Du hues souguer. 3 Liewe gewonn, du hues mat 26 ugefaangen. 26? Ja. Mëttlerweil Naja, si schon dann bei keep 31. going, also dat gesäit halt gutt aus. Moment, Also ich de wollt... Final Boss misst de easy packen, well ech hunn och am First Try hunn ech, okay, wou ech e fir fir d'éischt Kéier gemaach hunn, hunn ech meng ech 15 Liewen oder sou verluer. Ja, dat wollt ech och soen, well ech hat och awer 15, 20 dee Moment och gutt verluer. Dat Jo, mee den, boah. bis e bësse rausfonnt huet, mee bon, mir spoileren net ze vill, de Kev muss herno och kucken, dat en et erausfënnt. Sou, éischt, éischt Saach, ech sinn elo mol kuerz hei stoe bliwwen, hei wou déi zwee Beem sinn, also beim deem zweete Bam. Ech sti lo grad hei op engem Punkt, wou 4 Pixele sinn, déi si sou e bëssen donkelgring, gro, ech weess net wat, schwaarz. An dat ass do, wou ee kann drop sprangen, fir eben, voilà, e puer Mënzen ze kréien. An dann, voilà, ech mengen déi aner Plaz misst hei sinn. Genau, hei ass sou eng Schlucht. A wann ech déi iwwerqueren, da kënnt sou e Kueb. An ech hunn lescht Kéier och rausfonnt mam Serge zesummen, wann ee lo iergendwéi esou offscreen geet oder esou fir puer Sekonnen an kënnt ee rëm op déi Plaz, dann spawnt déi rëm. Ja, den huet en Spawn Pattern. Voilà. Ja, dat ass mir och opgefall, well en och eng Kéier gestuerf ass. E kënnt awer ëmmer zréck direkt. Ja. Eng gewësse Distanz, also mir gëtt och, et ass net, dass de Géigner ëmbruecht hues, net méi giff zréckkommen. Dat ass gutt gemaach, fannen ech, well an anere Spiller hautzedaags, dann hues de eng Kéier souzesoe gemurkst, nennen ech et mol, an dann, dat war et dann. Ja, dorunner erënneren, dorunner erënneren ech mech un bestëmmten aner Plazen. Ee Géigner gekillt, Quicksave. Ee Géigner gekillt, Op jidder Fall, ja, ja. Do war, ech kennen och sou Leit, déi hunn wierklech alles gequicksaved. Mm, ja. Iergend eng Kéier sinn se duerch d'Mauer, äh, sinn se eng Kéier duerch de Buedem geglitscht, da wor en am leschte Level. Skyrim. Ja. Ja, oh, tipptopp. Du kannst mat Heescht, dat Level war déi 1 Plaz och, Kev, wou s du lo eis nach wëlls weisen, well s du do 4, wat war et, wéi hues du es definéiert, 4 Punkte gesinn 4 hues. Ech hu Pixelen, lo ja, ja, so, 4 so, so, Pixelen, voilà. so T-förmeg. Also ech muss mer deng Aen eng Kéier ausléinen, well ech hu lo hei gekuckt, ech muss Ja. dat eng Kéier nach nokucken, déi Plaz do. Ja, ech weisen der dat beim Le Ja. nächste Level vläit, wann ech eng fannen, well Ja. lo weess ech och erëm, wéi dat ausgesäit. Ech probéieren eng Kéier eppes aus. Hei Level 16 hu mer jo e Liewen hei, a wann ech elo aus dem Level erëm rausginn, da gëtt dat Nee, nee, Dat misst gefixt sinn, hat ech Dat ass mengen schonn an laang Erënnerung. gefixt, Ja, definitiv. du kanns dat jo eng Kéier da weisen an engems, So, datt mer do net de Level Leit dei auswielen. Nee, ma nee, guck Geschicht mol. erzielen. Do hu mer 31 Liewen, ech hat der 30. Ech gi rëm an d'Level ran, 32. Jo, elo kann ee sou stacken, Ja, dat voilà. misst ee vläicht och fixen. Voilà, hu mer do awer nach Ja, eppes das, fonnt. das, das ass schwéier, well, well mir hunn elo déi zwou Méiglechkeeten an du kanns se iergendwéi allen zwee bëssen, äh, je nodeems Ja, wat s de mëss, et kanns sollt, de. et sollt méiglech, also de Score soll rofginn, jo, wann s de rausgees, äh, mee e soll net ropginn, wann s du rausgees. Einfach sou. Ah, voilà, genau, dat ass eng gutt Iddi. Dat heescht, Op wann jidder s de Fall, Level. also et ass wéi gesot, mir ginn ëmmer do d'Saachen duerch, hie kuckt och d'Bugs vun eis ëmmer ze fixen, dann huet elo eppes ze dinn. Ja, Da seet och eng Kéier Merci effektiv. fir déi genial Ënnerstëtzung vun eis. Op jidder Fall, Kritiken a Ja. Meenung hëlt e gären un. Et ass elo net, dat en keng Kritik ka verdroen. An Ech so, ech hunn do nach erzähl mal. eppes ganz Schéines. Ech weess net, ech si mer sécher, deen hues net gesinn, mee ech hunn d'Hikrut gehat, bei verschidde Bosser ze moonwalken. Okay. Oh. Okay, dann äh, si mer och dorobber gespaant. Ech meng, du wäers och do nach Saache ronderëm. Ech meng souguer, ech hat en der geschéckt gehat. Ja, dat ka gutt sinn. Ech hu eescht wou Sound hei héieren, deen huet mer e bësse Suerge gemaach am Kapp. Machen. Ja, ech meng beim Kaf mir grad Problemer, well net de Stream och gestoppt. Do ech mengen dat do war wahrscheinlech de Spillentwéckler, deen huet elo Hallo? matkritt, lo ass dee Liewe farme gaang. Bass de rëm do? Jo, et geet rëm. Iergendwéi, Naja, dat erziel hat eis, en a wat hues leschter de Zäit bei puer deem Mol gemaach. Computer gemaach? Ech weess net. Ass Ech dat hunn Bestrofung fir dass de do Liewe farme gaang bass? Ka sinn. Nee, ech hunn dat elo a leschter Zäit zweet, dräimol gehat, datt effektiv einfach mol den Headset op eng Kéier keen Sound méi huet. An da muss ech den USB-Dingens erëm kuerz raus a ramaachen, fir datt et erëm klappt. Ech wollt grad nëmmen eng Kéier teste mat deem Apel do, ob ech dat richteg gesinn hat am Ufank. Jo, en zitt e Liewen of. Jo, well de Sigi ass een, deen näischt aneres frësst ausser fetteg Saachen. A wat, wat geschitt wuel, wann ee mol eng Kéier eppes Gesondes iesst? Ja, dat ass eng, dat ass eng Saach vun Gewunnecht. Et misst nach e witzege Fun Fact ginn, dass de sou, wann s de deen Apel ëss, dass de sou eng speziell Stierfanimatioun hues, awer wierklech eng ganz speziell sou. Dat wär eppes. Verglach mat deene grénge Pilzer aus Mario géif ech elo mol einfach maachen, dass et och do eng an déi Richtung Animatioun giss maachen, oder wéi denks de? Giftpilzer, ja. Et wär e witzegen Deel, och wann et theoretesch gesinn do wou den Apel ass an net vill Sënn mécht, well et ass just een Gëtt eenzege vläit de Géigner do. schlechten Image, dat dann de Leit erëm bäibruecht gëtt, Äppel wären net gesond. Bon, op jiddefalls, ech mengen dëst Joer ass souwisou, d'Recolte ass net vill ginn, dat heescht dat Thema wär och Ofgeschloss. vum Dësch. Op jidde Fall, wa mer bei Äppel sinn, da kann och bei d'Beem nach eng Kéier goen. Da hat mer jo och esou eng Plaz lech gefonnt am Level 6. An hien huet eis och drun eng Kéier geschriwwen gehat, dat sinn och sou Bonusobjeten an déi brauchs de och fir op 100 Prozent ze kommen op jiddwerfalls. Definitiv, wann ech mech recht erënnere ginn déi jeeweils 5 bis 6 Prozent. Jo, dat heescht do hu mer och fir ze Schluss vläit herno, wou mer haut souwäit kommen, scho e bësse virgesuergt, dat dat mat 80 Prozent dem Kev seng Aschätzung vläit kënne klappen. Ech si gespaant. Ja. Wou bass du grad drun? Bass de Majo, Level 16, ech 17? fänken elo mat Level 17 un. Sou, Tipptopp. zack, voilà. Da kucke mer elo e bëssen de Level nach am Detail ze kucken, well ech hunn nach zwou Froe just op. Déi kréie mer awer nach an den aner 3 Levels och gemaach. Da kann de Kev bësse méi erklären, wat e mécht a wat e gesäit live. Vill Plattformen. Jo, soss wär et kee Platforming. Virun allem, oh. Gutt. Ech mengen du kriss elo Challenges, ne? Nee, dat doten ass nach net dee schwéieren Deel. Dee schwéieren Deel kënnt meng ech de Level dono. Ja, ech hunn da eppes an Erënnerung, dat huet mer och net vill Spaass gemaach, wéi ech dat gespillt hunn. Do ass eng Passage gewiescht, do si vill Liewen drop gaang. A wann s de safe spills, da bass de erëm vill farme gaang, éiers de am nächste Level virugaang bass. Ja. Ziel eis Kev. Klemmt d'Nervositéit virum grousse Boss haut? Nach net, mir si jo nach net de Level virdrun, also. De Kev huet et trotzdem nees hikrut gehat Saachen ausserhalb vum Screen ze erwëschen. Ah sou, dat ass mer lo net opgefall. Just mat dengen Dräierdecker. Mat dengem Computer wonnert mech dat iwwerhaapt net, dass de nach Saache rëm fäerdeg kriss. Leeft awer flësseg. Dat ass eng aner Geschicht. Wann ech hei nokucken, op jiddwer Fall, dat ass scho méi schlëmm. Ja, well et wor nämlech, ech hunn grad opgepasst gehat, do wor et sou, ja, du stees do, schmäiss deng Daggeren, well s de wëlls déi Luut ofschéissen, an wann s du déi an deem Moment getraff hues, hues du dono iergendwou hannen eng Planz getraff, déi herno eng aner Planz getraff huet, déi e bësse méi hanne steet, déi déi nach eng Kéier Géigner Ja, dat getraff ass halt huet. eng Kombinatioun, dat gëtt zwar eng Katastroph fir dat erauszekréien, wann ech dat mer esou elo iwwerleeën. Dat ass einfach nach Ja. sou. Rëm eng Variabel giff ech soen. Jo et ass och eng mega cool Combo Dingens, mee et ass heiansdo richteg random. Ech gesi Kev du waars séier mat dem Level do duerch. Majo an ech hunn keng, ech hunn keng Secrets fonnt dowéinst. Ass dat vläit de Level vun deems du schonn eng Kéier rieds has Serge, deen op eng Kéier ass do kuerze Level, also dat heiten hat ech lo mol als kuerze Level empfonnt. Jo et also ech fannen allgemeng dass déi lescht 3 Levele relativ kuerz sinn. Ah sou, ok. Wahrscheinlech, also et hänkt och dovun of, bass de ee Gamer deen wann e spillt och ebe scho geléiert huet oder bass de ee Gamer dee bäi all Level erëm vun null ufänkt an et waren awer elo wann ech dat do och erëm unten nogekuckt hunn awer e puer Schwieregkeeten dran, dat en do esou eng gewësse Balance muss abauen och fir fir Leit déi net ëmmer gamen géif ech mol einfach soen, dat muss een och bedenken. Fir iech war et vläicht elo einfach, Ech kann mech awer drun erënneren, deen do Level, grad mat deenen Plattformen, also mat den Hëlz, den hëlzernen do, da hat ech bëssen méi Krämpes deemools. Wann dann et läit, dann, dann hänks de awer och a sou Levels, och wann se méi kuerz sinn. Also du has effektiv net vill Sputt fir vun enger Plattform op déi aner ze sprangen, hunn ech, hunn ech op enger Plaz gemierkt. An ech hunn dann den do, wou déi, wou déi eng Kéier déi, déi Sense do, wat och ëmmer do war, déi Guillotine oder wat och ëmmer, ech weess net wéi een dat nennt, ähm, äh, Ah, das déi war och geht. off, Genau déi so war, net. déi Nee. war Sinn awer offscreen ja. an dowéinst, ech hat jo lo déi, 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 et war eng Luucht mengen ech, déi hat ech lo futti geschoss an dann hunn ech, wëll ech sou laang gewaart hunn, hunn ech déi gesinn. Dat heescht, wär ech einfach dohinner gesprong, hätt ech op jidde Fall erëm en Häerz verluer. Ja. Déi Sens ass och e relative also Dingens Run Killer. Ja, ech hunn Oh, och ech do kann mer scho dat virstellen, wann s einfach nëmmen Krämpes duerchleefs. gehat, wann ech wollt séier Level fäerdeg maache fir opzehalen. Déi huet mer nach vill Zäit hätt kascht. Gutt, ech mengen du bass schonn am nächste Level dra gewiescht, Ja, ne? mir sinn och scho bal Da giff ech fäerdeg. nach kuerz de Moment notze fir, wéi mir si scho rëm fäerdeg. Wat mëss du do? Kleng Geck. Nee, sou, sou kuerz Okay, ass okay, den net. okay, ech hunn awer elo geduecht, elo huet den Spill awer komplett gefëppt. Gutt, ginn ech hei scho verarscht rëm. Ei, ei, ei. Also, wa mer zréckkommen, ech hat nach zwou Froen, also ech hat jo ganz eng Aart Interview ëm eng Kéier geschéckt gehat, dat de Froe soll beäntwerten. Genau. Ech hunn nach zwou, zwou, déi mer echt net duerchkruten, nach ze iech ze erzielen. Nämlech, dat war eng Fro, wéi ech ebe gefrot hunn, Wéi gesäit den Interessi vum Siggy zënter dem Release aus? Ähm, international Opmierksam krut am Sënn vu YouTuber hunn och d'Amerikaner hunn Let's Plays gemaach, dat war mir eng Kéier opgefall, dat hat mir och geschriwwen. Ähm, an do schreift hie mir och tatsächlech zréck, hie weess net wisou, mee ironescherweis huet d'Siggy praktesch nëmmen international Opmierksamkeet krut. Dat ass so Moment, wou s Klassiker, dann halt, dat ass e Klassiker. Ja, dat wou s de als Kommentator hei am Land sou ganz béis eng Kéier riets, lénks kucks an och déi Leit, déi elo virum Computer sitzen an dat hei nokucken oder um Handy, genke ganz béis ukucken, maacht eppes domadder an mat där Ausso, Dir musst dat änneren. An am meeschte Succès kënnt d'Spill un an Amerika, Südeuropa an Asien. An war eben, ech mengen, ech hat et och schonn tel quel sou an der Review gesot. Dat huet eben dozou bruecht, dat d'Spill op Portugisesch a Spuenesch huet missen iwwersat ginn. An en ass wierklech och um Iwwerleeën, ob en net schonn an op, op Chinesesch dat Ganzt géif och iwwersetzen, well och an Asien. Bass du wierklech nach mat dem Kueb do beschäftegt, Karl? Nee, nee, ech wëll iergendeppes zielen, mee wëll dech net ënnerbriechen. Okay, ziel mal. Nee, nee, ech, ech wollt, ech wollt nëmme kucken, ob do... Soen, direkt ënnerbriechen, dann halen ech op. Ne? Net, net do, well ech muss mech onroueg, wann du net de Kueb do, Kueb talks, ne? Erziel einfach weider, ech erzielen yes. eng Kéier ganz kuerz. Da sinn ech och quasi fäerdeg mat der do Fro. D'Reviews sinn och ganz gutt, souwuel privat als och äh, spezialiséiert Press. An dat motivéiert hien eben och. Dat hu mer och gesi bei eisen äh, Spillvirstellung, bei eisem Let's Play, dat mer ihm d'Saache schécken. An dat hien och dat äh, ebe kontrolléiert an och eben domadder Updates bréngt. Sou Kev, lo kanns du. Ja, also niewebäi hei huet en lo gesot, äh, déi Höhl ass mer iergendwéi mengen ech méi kleng virkomm oder sou. Ech hunn dat net richteg gelies, mee dat hunn ech och geduecht wou ech hei eragaange sinn. Nee, wat dat eenzegt wat ech wollt, ähm, oh, okay. Dat eenzegt wat ech wollt äh, kucken ass ob, äh, well dat eben en Objet ass deen ee soss néierens gesinn huet, also déi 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 wou no wat och ëmmer dat lo war, Hexendingens, ech weess net, Hexenhaus, ähm, ob dat vläit eppes ging maachen wann de Kueb do ging äh, Ja, erafeieren da hast oder du sou, erëm ob dann eppes ging eppes spawnen, interpretéiert. Ja. ob do ging äh, wann en an den Kamäin ging eran äh, äh, schéissen oder sou, ob dat dann äh, eppes ging maachen, mee nee. Also du sees déi Höhl déi wär der kleng virkomm, mee ech mengen wann ech lo déi richteg Höhl och matgekuckt hat, dat war déi mat den 3 ähm, Ebenen, äh, Plattformen, déi Mhm. Hëlz, äh, déi stengeg nennen ech emol einfach. Also dat ass och verschidde Leit hunn do méi Krämpes, du bass méi do drunner gewinnt. Ech schwätzen aus Erfahrung, dat ech do Krämpes heiansdo hunn, dat een dann erëm dertëscht spréngt an erëm raus ass aus der Höhl. Du natierlech erëm net, ne? Dat hat mer och scho laang elo wéini eng Kéier. Mee jo, dat ass eben zum Schluss, fir verschidde Leit ass dat méi einfach, mee et ginn och anerer, déi do Schwieregkeeten domat hunn. Ech meng hei hunn ech rëm eppes out of bounds getraff, sou eng Luucht. Falls dat als Ah, out du of bass schon am bounds Level zielt. 19, Ja, ech gesinn sinn schon ech. eragaangen. Gutt, dann notzen ech den Moment nach fir, ech hat déi lescht Fro da gestallt, ginn et soss nach weider Saachen, déi mer fir hie sollten erwähnen a sengem Numm? Do war natierlech, wéi, dat hat ech wierklech am, am Review och gesot, dat d'Spill, vill Spiller ze seriö geholl ginn. An ech menge si gi kuerz a knapp gesot e Spill, wat soll Spaass maachen, e gewëssen Humor alles huet an esou vill dozou. Dann zum Schluss nach zwou witzeg Anekdoten, nämlech wann s du esou Spill eroplueds als App, kanns de Schwieregkeete kréien. Well zum Beispill Apple hat hien, ech mengen maachen et souguer nach ëmmer, eng Kéier ugeschriwwen, se géingen d'Spill gär vum Maart huelen, wëll d'Sichwierder Siggy a Melusina Wichtegkeet am Volume géinge vill ze vill zouhuelen. An do huet hee missen da mat Hëllef vun enger App, Annie, an weidere Statistik, Statistike misse beweisen, dat dat eben net de Fall ass, dat heen do net op een Zuch mat opgesprong ass. Ne? Ech mengen du kanns Clickbaiting nennen, och bei Youtuber giss dat definéieren, just wéi dir dat Ja, in Erënnerung gëtt, huet. Ne? also Ja. wann et dofir gemaat ass, datt een soll Mhm. kucken, dann ass et e Clickbait. Ja, Obwuel et net dofir so. geduecht ass. Ja. An et ass eben net wéi wann heen, en hätt d'Spill net Super Crossy Mario genannt. Ne? An do geet et dann eben och schon direkt bei déi nächst Story, nämlech ähm, Google Play haten ugeschriff, si géingen d'Spill och vum Maart huelen. Zitat, Your game Ziggy includes the game Super Mario Run, copyrighted by Nintendo. Ech mengen, dat seet och erëm genuch aus, wéi schwéier dat ëmmer ka sinn. An et ass och e bëssen traureg, dass de esou Steng an de Wee geluecht kriss. An ech kucke grad hei eppes no, dat do hunn ech nach ni erausfonnt, wou s du elo. Ja, Du hues dat ass awer am net heemlech Update gespillt, gewiescht. Kev. Nee, dat ass am Update dra gewiescht. Ass dat am Update eréischt dra gewiescht? Okay, da sinn ech Oh. e bësse berouegt, Oh. well ech hat den Ah, Update. okay. Ah, du fënns awer schéi, schéi Saachen. Okay, dat hu mer dat haut och gesinn. Ähm, an op jidde Fall hien huet och do Woche rëm gebraucht, fir dat Ganzt dann ze klären. Äh, Designerdokumenter gewis, dat äh, d'Spill selwer alles gewisen huet. Ähm, An dat si sou frustréierend och Momenter, grad fir e Spillentwéckler, wann s de mol wëlls ufänken iwwerhaapt, dass de scho sou eragegrätscht kriss. Ech mengen, do kënnt och eng Kéier kuerz e Statement dozou ginn. Et ass scho e bësse krass, wann een dat do héiert. Jo, mee dat ass mëttlerweil iwwerall, ass all Klengegkeet, wou d'Leit erëmjéimeren, obwuel et net mol e Grond dofir gëtt, einfach nëmmen well eng Ähnlechkeet huet. A Super Mario Run ass nach eng Kéier eng ganz aner Saach. Dat hunn ech och Ja, viru do wësse kuerzem mer och mat Nintendo ass wierklech net ze spaassen, déi si ganz, ganz ganz zéck dran. Huhuhu. Op jiddwerfalls, dat war eben esou eng Aart Interview, Froestellung, déi ech mat him do hat. Dat war elo zwou schéin Anekdoten nach zum Schluss. Dee Moment si mir och elo virun der Boss Final och gutt fäerdeg domadder ginn. Hat mer gudden Timing eng Kéier. Jo, an Wéi den der mierkt, Kev awer net huet, vill ze zielen. de Kev huet op jiddefalls ee vun deene 4 Artefakten, sinn et elo mëttlerweil, dat muss een och nach am Déngens änneren, hues en fonnt. Net fonnt, eent. An dat, do Ja. bass du zu, bass du laang hänke bliwwen, laang stoe bliwwen. Okay. Lo an dësem Part souguer vläit. Et ass an dësem Part gewiescht. Ech hunn der gesot, dass 3 Ma Artefakten. ech ka mer virstellen, dat et et Hexenhaus do kéint sinn, mee äh, jo. Soll ech mol eng Kéier do zeréckgoen? War dat Level 18, mengen ech. Dat war Level 18. Bon, ech denke mir hunn och genuch Zäit, da kann en do nach e bëssen dokteren, éier mer eis an déi grouss Finall géif erasteigeren. Dat gënnen ech der, wann s de haut erëm esou en anstännege Run hikrut hues. Maa mer e bësse Speedrun-Modus bis dohinner. Jo, also ech denke schonn, dass du eng Kéier dertëschent stierfs. Dat ass nämlech de Klassiker. Hei knallt et. An hei ass fir eng laang Zäit keng, keen. Well et ass op ville Plaze fannen ech also einfach e bësse vill Géigner gespamms. Jo, mä hei ass eng schéi Plaz. Ah, natierlech. Ok, do hu mer et. Iergend en Talisman oder sou eppes. Voilà. Ah, ech muss nach eng Kéier kucken, wat hei stung. Also. Also dës Höhl koum mir vu bausse méi kleng vir. Ganz genau dat. Dat ass net sou gutt gaangen, wéi ech wollt, mee egal. Voilà. 42 Liewen, wat, wat gëtt Besseres? 42 Mënze vläit nach. Komm, déi Spaass erlaben ech mer. 420 Liewen. Jo, komm déi Spaass erlaben ech mer elo hei. Du gees jo net 420 Liewen am Enn éier de Boss maachen, oder? Do war dat falsch Gefill do da. Soss, Nee, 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 nee. voilà. Mee nach däi Fazit zu Level, du has Level 19 och gespillt, ne? Wat, wat mëss de da elo erëm? Ma dat wat ech gesot hunn hei. 42, 42, dat ass dach. Ah, ah dee Spaass. Ah, gutt. Okay. Okay, gutt. Si berouegt, wann et nëmmen dat ass. Tiptop. Ech mengen, Level 19 gëss du eis nach de Feedback, éier mer an d'Finall ginn. Äh, ech ka mech net méi ganz. 3 Liewen zum Schluss, dat ass sou, ah, lo kënnt eppes ganz Schwéieres. Ja, dat ass mengen ech nach e schéine Cadeau, fir wann s de och esou wäit spills. Wahrscheinlech, jo. Ja. Dat Mee ass och e soss, Level, wou ee et, kéint farmen. ech huet mech eben elo verwonnert, well ech nom, nom Update war ech net méi esou wäit komm. Ech hat ëmmer just den Ufank getest, ob alles klappt. Äh, déi nei Passage huet mech och iwwerrascht. Mhm. Also An mir da ass mierkt een direkt awer, opgefall, well ja. ech jo während där Zäit ier d'Update koum, hunn ech schonn eng Kéier alles duerchgeknuppt. Mhm. Verwonnert mech just, dat den äh, Kev dat einfach erëm esou fënnt. Äh, ech hoffe mol einfach, du hues net mir gekréckelt, dass de d'Spill net äh, ugepaakt has all déi Zäiten a wann Ech se hunn déi ganze rauskommen. Zäit net gespillt. Ech hunn Okay, dann, dann ass et einfach Intuitioun. alles, Loosse mer dat mol alles do do blind. stoen. Äh, Ja, well et ass nämlech, wann s du et spills einfach esou an du gesäis dee Waasserfall, dat kënnt Ja. awer scho lusch vir. Jo, ma Ja. jo, genau dat. Besonnesch well et no enger Plattform Jo, well ausgesäit. et zwou verschidde Plattformen, et sinn, et ass eng Plattform, ech hu gesinn zwou Plattformen, da muss jo do uewen eppes Spezielles sinn an du muss en richteg timen mat der Platt, anerer Plattform. Mengs Mhm. mat dem, mat dem Pneu? War dat e Pneu op enger Plattform? Jo, ka Ja. sinn, jo. Sou genau hunn ech net opgepasst. Jo, mee jo, da, da sinn ëmmer gebounced, genau. Äh, voilà. Soll mer eis woen drun? Jo, ech denken, dass Ech du denken, du lo, kanns ech lo, mengen, wann s du esou eng grouss Schnëss haut hues, kanns du och mat Boss lo haut maachen. Ass de Video net nach 42, 42 Minutte laang? Dat wäert jo nach. Äh, mir si lo bei knapps enger hallwer Stonn. Mir wäerten da souwisou geschwënn gesinn, wéi laang deng Zäit ass. Ja, Ja. voilà. Da gi Mat deem, ran. all deem, wat mer gespillt hunn, also mol gespaant. 42 Stonnen, hm. Nee, äh, bon. Soll Ramadan. mer eis drageheien? Gees de ran, net erëm hei. Ramata oder ech komme mam Fouss hannebäi. Okay, an 3, 2, 1, Net erëm hei lass. of, ofneigen, dat hat mer lech gekuckt, du wollts net an déi Breite eragoen. Mä erkläers eis mol, wat s de elo alles Schéines gesäis, an ech mengen, et kommen och Textpassagen, da si mir e bësse Eng roueg eng Kéier. Plattform, eng Mënz, e Bam, eng schéi Madame mat laangen Hoer an esou eppes wéi en Hulk. So. Ech weess zwar ëmmer nach net sou bedéngt vu wou iwwerhaapt déi Idee koum, also vum Numm hier, well ech ka mer néierens eng Ähnlechkeet iwwerleede. Ziel eis Kaf. Maja, ganz schéin. Oh, hätte kéint spannend ginn. Hues de gemierkt wat e gesot huet? Ja ja, vun hannen treffen. Ech hunn ech hunn jo och schon eng Kéier getraff, Ivan meng ech. Stinkman hu mer also dann och elo. De grousse Battle also, mir gesinn, du probéiers Saachen aus do, ne? An du hues däi Meeschter meng ech fonnt haut, mol fir den Ufank. Dat kéint spannend sinn, dat heiten. Also mir schon mal ee Liewe fort. Mee also hien huet ee Liewe fort a mir 3. Dat gëtt witzeg. Oh ja. Dat ass bis elo mol nach en Zoufallsprodukt bei mir hei fir en ze schön ze ginn. Du hues och keng Leckproblemer näischt, ass nach ëmmer flësseg gesinn ech. Du hues keng Excuse wann s dat do wann s de dorunner scheiters haut. Oh okay, ech hunn eng Iddi. Et Wat, gesäit du awer hues mol Zombie gutt gekillt fir aus. nach e Liewen ze kréien? Nee. Nee, nee, ech, ech mengen ech hunn eng Iddi. Du kanns dokteren wat s de wëlls, ech si gespaant wat fir Ideen s de hues, ziel eis. Et Ma geet awer ech gutt muss viru bëssen fir déi Distanz éischt vun em hunn, Kéier. fir dat en sou slide an dann weist en jo net ëmmer. Okay. Da weist mer dat, wat So, ech ech wëll muss gesinn. zouginn, en ass bësse méi random och de ganze Bossfight heiansdo mat sengem Gespréngs a sou. Ech weess net, wéi s du dat. Definitiv, et ass, et ass kee feste Pattern dran. Ja. Okay, dann ass dat, dann hunn ech mech net. Kanns sou vill Rechnungen an Theorien opstellen, kaf déi hëllefen haut net. Leider Ja. net. Also et gi just e puer kleng Tricker, déi ech gutt kennen an ech wäert se héchstwahrscheinlech och beim Siggy Percent Run weisen. Any Percent muss ech, wéi gesot, muss ech mer nach e bëssen dokteren. Well Any Percent Run ass momentan mäin Run Killer ausserhalb vum Déngens. Ausserhalb vum vun den allen random Plazen wou ech weess wou ee ka stierwe relativ séier. Ass den drëtte Boss wou ech meeschtens drop gi well ech net zevill Liewe méi schonn hunn, well ech probéiere se séier ze ginn man. Kaf ziel eis, kanns du d'Schweessen oder? Mir héieren en op jidde Fall Du bass sou roueg. Ech héiere seng En ass, Knäppchen. en ass op jidde Fall vill manner evident wéi. Wéi s de der geduecht has, ne? Also wann manner et, evident wann wéi et, d'Fritt. also wann et effektiv nëmmen dorunner läit, dat s de sou wéineg Liewen hues beim drëtte Boss, dann verstinn ech firwat en méi schwéier soll sinn wéi deen heiten, mee am Fong ass den heiten méi schwéier. Wann s de weess wéi s de dat ëmgees, ass et Also soe mer esou, First Try, Wahrscheinlech. First Try ass op jidde Fall de schwéiersten. Ja, First Try. Well ech hunn ja. och Campus gehat bei engem éischte Versuch. Beim zweeten hat ech mech scho méi clever ugestallt, do ass et gaangen. Mee esou wéi s du awer do momentan spills, all Respekt. Et war bei mir deemools, ech hu souguer meng ofgebrach gehat, Oh, an oh. ech si op Level farme gaang. Ech mengen dat war d'Geschicht bei mir, kuerz a knapp, wou ech wierklech e bëssen un Verzweifele komm sinn mam mam gudden Ivan Stinkman. Wéi ech gesinn, has de grad e gudden Moment gehat, Maja, wou hie seng hues du dat Laang am Sprange gemaach oder wéi? Nö, am Sprangen ass duerch wéi wéi eng hunn ech no Gefill hier gräifs de och e bësse méi séier un, awer ech ka mech do och komplett ieren. Dat ass just sou e Gefill, dass de an der Luut. Ja. Gesäit awer gutt aus, dat mer dat do mat 30 Liewen hei mol nach aktuell vläit kéinte packen. Ech hunn elo 14 Liewe verluer, ech hunn nach 28. Ja. An ech mengen de Du Kev huet brems vergiess. eis wann s de zur Endcutscene och alles kënns, dass de da kanns virliesen. Wann et souwäit ass, du bass jo ëmmer e bësse méi wäit vir wéi dat hei um Screen de Elo Fall kréien ass. ech kee Liewe méi ofgezunn. Jo. Wou ass vir, wou ass hanne Kev? Dat Ja huet de mee mengt scho guer net ech rausfonnt. ech fannen hannen guer net bei him. Wéini weist de mer hannen? Dat heescht, dat heescht, du spills elo dee ganze Boss, du weess net, wat s de mëss. Ah. Du schéiss en einfach nëmmen of. Jo, majo, do war et. Och net säin Trikot gekuckt, also säin, wann s du kanns nennen. Bon, egal. Ziel eis. Voilà. Dann ass elo explodéiert. An, äh, jo. Hä? Ok, dann ab an d'Frittebud, wëll hien d'Melusina rëm verluer huet. Hm. A mir hunn eng gewëssen Prozentsaz. Gewëssene Prozentsaz. Fënns de net, datt et do egal war, datt dann dat Melusina elo erëm fort ass? Majo, dat ass an d'Waasser gefall erëm. Dat ass erëm schwamme gaang an jo, voilà, dat war et. Also fir den fir 97 Prozent direkt ze hunn, mein lieber Junge, also. Wéi kann dat sinn, datt ech sou vill fonnt hunn? Et huet vill domadder ze dinn, denken ech, dass de och dee Secret Place do fonnt has. Mir haten och Level 6, krute mer do déi Hëllef. Ech weess net, ob se d'Hëllef, ouni Hëllef dat och nach eng Kéier nogekuckt häss, Level 6. Dat wären 80 Prozent oder sou gewiescht wahrscheinlech. Op jiddwer Fall, fir dat ech gesot hunn, waren dann eng Kéier 100 Prozent, an deen häss de elo scho beim éischte Moment, Momentum bal gepackt. Jo. Also all Respekt, ech hat mäin éischte Run bei 79 Prozent, mengen ech war et och. Spillzäit och eng an eng hallef Stonn quasi elo dann. Jo, an ech hu mer ganz vill Zäit gelooss, jo. Jo. Wat beim éischte Spillen eben och wichteg ass. Dann gëff eis elo mol nach däi Fazit zum Bossfight. Majo, fir mech zimlech random am Moment. War sou jo vun hannen, mee en huet dat net oft gewisen. Dowéinst, ech hu geduecht, en géing dat nëmme bei der enger Attack maachen an ech hat geduecht, wann ech bësse méi wäit vun em fort ginn, dann spréngt en op eng Aart a Weis zu mir, dat ech e kann ugräifen. Mee dat war jo och net de Fall. Dann heiansdo hat ech en an der Loft gutt getraff an jo, ech weess net. Ech muss do nach e Pattern fannen. Du wäers nach oft dech mat him zerklappen, hunn ech d'Gefill. Mee gutt, erziel, du kanns och nach e bëssen vum Boss erzielen, wéi s du en empfonnt hues fir déi éischt Kéier an och elo deng Tricker vläicht scho wëlls erzielen oder wëlls dat ophale fir däin Speedrun, deen s de wëlles hues ze maachen. Dat ass wéi s de wëlls. Op jiddefalls muss de nach vläicht e puer Froe puer Froe vläicht zesummebastelen, well ech wahrscheinlech, wann ech dat maachen, Entweder wann ech es komplett selwer maachen, also live, dann wäert et wäert ech wahrscheinlech net vill schwätzen, well ech mech wëll konzentréieren. Ech denken mir maachen et esou dat mer, dir dir kënnt jo och emol ophuelen. Ech hunn am Fong jo schonn eppes prett. Jo du has am Fong scho quasi eppes prett, mee dat mer et esou maachen dat dir eben äre beschte Run elo bis eng gewëssen Zäit dir zwee kënnt dann maachen an da géife mer eis eng Kéier zu 3 erëm hei treffen an den Bëssen och diskutéieren, puer Saachen, déi mer entdeckt, déi der entdeckt hunn, déi der fir wichteg haalt. Ech mengen, dat wär méi gemittlech, well dat anert, du bass ënner Drock, mengen ech, wann s de wierklech och live dat Ganzt méchs an wann s du quasi verkacks, soen ech emol einfach. Mä et ass Iech iwwerlooss. Mee ech denken, dat wär dat Einfachst. Ech, grad wéi mat dengem Paper Mario Run kann ech de Verglach maachen, dee mer jo och deemools virproduzéiert gehat an nokommentéiert an do ass eppes Schéines dobäi erauskomm mat villen Informatiounen. Jo, mee do hunn ech och natierlech Informatioune geknuppt an ech wor nach net fäerdeg. Voilà. Ech wor dann nach net mol fäerdeg. Ech hunn do mol knapps d'Haaptstory hat duerchgeknuppt krut. Also mir wäerten och hei, wann ee gesäit, dat mer elo am Blind Let's Play eng an eng hallef Stonn hunn, mer wäerten och Schwieregkeete kréie fir och an engem Speedrun oder engem 100 Prozent Run, ech géif soen, ee packs fir an enger ganzer Stonn, wann s de elo dech mam Spill auserneesetz. Kaf, wat sees du? Kann awer soen, optimistesch eng Stënnche géif et daueren, 100 Prozent Run. Jo, souguer manner. Wann ee mol eng Kéier weess, a wéi engem Level ass wéi vill ze sammelen. Ech hätt wëlles halt dat pro Level ze kucken, wéi vill Höhle ginn et, wéi vill sehr Plaze ginn et a wou. An ech Du misst scho quasi alles am Detail opschreiwen, ja. Ja, voilà, dat war sou meng Idee fir all Level opzeschreiwen. An ech ging kucken, dat ech halt eben versichen eng Kéier déi 20 Levelen duerchzemaachen ouni eng vun deene Secrets ze huelen. Ech mengen dat gëtt ganz schwéier. Also du hues elo d'Recht, du hues de Blind Let's Play gemeeschtert, du kanns ab elo esou vill Ziggy spillen wéi s de wëlls. Elo ass net méi, dass du mir op d'Fangere geschlo gëss, wann s de d'Spill erëm gees upaken. Soen dir emol op jiddwer Fall Merci, dass de dat Ganzt hei esou Anstänneg elo grad zum Schluss, also d'Qualitéit ass jo wierklech mat der Zäit wierklech besser ginn, och den Gameplay, nodeems mer deen holprege Start do haten, wou d'Leit net konnten nokucken, wou ech ee Sonnden hei souz wierklech de Kapp ze rëselen, wat maan ech hei erëm nëmme mat mat him hei am Stream. An och un de Serge eng Kéier Merci gesot. Du waars elo zwee Kéieren dobäi, mengen ech, oder souguer dräi Kéieren. Dräi. Dräimol souguer, voilà. Fir ëmmer och mat ze kommentéieren, schéin interessant Saachen gesot hues. Jo. An Sub 20 ass easy ze maachen, wann s de Siggy Percent mëss. 100, also 100 Prozent denken ech sollten souguer Sub 25 méiglech sinn. Sub 30 safe. Jo, ech hätt elo gesot Sub 30 wär bestëmmt machbar. Ging ech lo mol Well wou ech mäin 100 Prozent hikrut hunn, ech wor relativ gründlech gewiescht, normalerweis sinn ech, lafen ech vill méi séier duerch iwwerall duerch, an ech hat 35 Minutte fir 100 Prozent. Also mir hunn hei Usoe krut, déi nach ëmmer nokucken. Dir hutt do wierklech eppes matkrut dann. Et ginn nach, ech géif soen, zwou weider Folge vum ganze Projet hei op Videogames LU. Ech denken awer elo huet Dir nach eppes ze soen zum Schluss, da giff mer geschwënn. Ech misst dech korrigéieren, 3. Wéi gesot, any percent si Voilà, 3, jo dat stëmmt, do war ech elo e bësse erëm ze vir. An ech mengen de Kev huet wëlles, datt dee Stream 42 Minutten dauert, wéi ech e kennen, mir ginn an déi Richtung geschwënn. Du muss nach e bëssen schwätzen dann, bis mer dat gepackt hunn. Wou si mer drun? Ech wëll net aus dem Screen eraus. Du hues nach eng Minutt an 10 Sekonne fir de Siggy ofzeschléissen. Ech wëll nach dem Siggy danzen nokucken. Also him ass dat jo ganz egal mam Melusina, hien huet seng Frittebrut a fäerdeg. Naja, ech hoffen einfach dann et huet iech gefall dat hei den VGL spillt. En ass da eriwwer an puer Sekënnercher, dann hues de eng 42 Minutten erreecht Kev. An ech soen eng Kéier am Numm vun der ganzer Trupp Merci fir d'Nokucken, sief et live, sief et am Nachhinein. Grad wéi de Review, deen ass och gutt ukomm gewiescht. An bis méi spéit eng Kéier bei engem aner Projet, gi ech mol einfach soen. Jo. Majo, dann ass et. Bis dann und ciao. Bis déi nächst Kéier. Genau. Hier eine Verabschiedung hinzufügen. Salut.